Da, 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 mana? Oh, aber dang-ilo ton marlitum jo. Anpinlo. Oh, nanglitum athak dampo. Athak den hadak si langme. Don marlitum langbom mo. Athak angden dambomlo. Wow. Lo. Don marlitum lang no. Ha, athak an ho. Tuh. Cham-etlo. Camera ta lang cham-etlo, lang cham-etlo, lang cham-etlo. Likbomlo don marlitum. Oh my God. Kelang me netum adak Serdihun Langso, Vothat Langso along amatlo. Si don marlitum la anpin kelang me. Dak dolang nelitum along ta. Woo! Holy moly, guys. Hello, good morning, Serdihun Langso. This is for Serdihun Langso. Hello, good morning, to neli channel subscribe ta Angtong-e. Neliphan promotion iklo to, Angtong-e channel subscribe ik tha pu. Lahelo don marlitum. Athak angdeng lo lake. Top angdeng lo. Steel body chepaklang mo, don. Si don marlitum, labang ke athak angdeng lo. Lasi athak angdeng amu nangpaklang lo ha pu aber pen pu vangvang punon. Lahelo. Si proper paklang lahelo, Serdihun Langso. Dak nelitum Vothat Langso along amatlo. Lasi nanglitum vang tame nang bigil tame. Dak tame speak. Summer ahut ke nanglitum ko-an ma kevang. La-an le bang eta choklo thangthelo, sitame nanglitum nangvek non, bang kong laso adim along, nangcho-ik non, lasi scenery bang la-an helo, alang la-an ke rere abu bang ke, hala aber bang asapso ke muchek, ha aber an bang ke. Lasi lahelo don marlitum. Dak bang ke lang tulu mesen, do mesen. Lasi nanglitum tame, bang tame nang biji tame, Serdihun Langso, nelitum Vothat Langso ahavar along amatlo lake. Lasi lahenlo don marlitum. Labang athak angdeng abang lo. Labang ke athak angdeng lo, don marlitum slow motion pensi mohor kenepdun, nangkenepdun. Anke nanglitum lang-iknon. Lapuson nanglitum vang pen dak Serdihun Langso along sitame ning nangcheparong tame, kevang apor ke lake nanglitum summer ahut le vang-iknon, laso ahut ke perfect time lo. Lasi vang-ik tha nanglitum ta don marlitum. Lasi don marli atum, lapu neli korte kachinghon, Mister Mite Hanse. Lapen Arjun Motor dolang, hala ta neli korte lo, hala bang Bikso, Bikso alangli lo. Non lo, lo de la nangchopo, lasi nanglitum subscribe nang-ik tha. Angtong Motor, Bikso. Hello, subscribe ke, don marli atum, hello. Lasi nang-ik tha, nanglitum ta, nanglitum apor do, kote kachinghon. Lasi, Angtong Motor, apor lang nangkon tiket, no? Lasi, oi, ilongso nanglitum chonghong-ik nangkok. Bang ho don marli atum, laso alangsun ke ilongso do, ilongso ave. Lasi alangsun amen lahelo Serdihun Langso. Lasi nanglitum sitame apor do pute vang-ik tha. Laso alangsun ke nanglitum kevang arat pening. Lasi non nanglitum theklongpo. Ilongso yo, lang nangthe-etlo. Yo ho. Yo. Alang tang pi bangse. Nalo gakir alangsun pulo. Ilitum ingteng tok ta tok, ingteng me dak e, ingteng me. Apre lo ta lo thak me. Lasi don marli atum non atum laino, non abang ke athak teng ke damasi, alang nanti dia bang. Buk heko. Lasi non alang tum non le kono, lasi non athak lu ke tu. Lo lo. Lo lo da. Aku mau lejan dan. Nang lejan, aku tiyo. Wah! Athak lu ke tu. Johong ikchelo don. Johong ikchelo don marlitum. Athak akring ke jong kangkrong ke. Nang nangkiri abu abu. Yo, lapuan kin alanglitum. Akaprek alanglitum aketum tengle, tengle. Bonta ladak alanglitum abangke, ilitum ning hang pen tenglok ta-un, lapen ning pen pho, ning hang pen pho ta-un. Yo, laso adim kali tu labang ningje, lasi adim amen ke Serdihun Langso alangsun pulo don marlitum dak Borthak Langso along amat lo, kali nang bagi non, bang ke ladak nang diri no. Kali nang ke thani pasar. Lasi, idun si, neli ahin pen, Angtong Insta channel ahin pen, YouTube channel ahin pen. Nanglitum si nang tame, choro palo, lasi mo next video along lasi toilo na, kardom.